Рецепт е смага. Сигурно да јутри некдо би мога змагат. Јас едно мислим да бомо ми то и да бомо ми тисти катери бомо шли у наследни круг квалификација. У биству се детаља смо разделали туди, 11 метровке смо вадили. Морамо бити целу текму потрпежливи, морамо целу текму обделати тако како сподоби. Не смемо препустити нобене задеве на клјучу, кер нормално заведамо се да нас лако сака напака казнуја и за то причекувам да во јутри екипа се одзвала пред сем, би реко, борбено и агресивно, да на таки начин, би реко, поскушамо умирити нихове те индивидуални продори.